Desde el área metropolitana del Valle de Aburrá nos unimos a la celebración del Día Mundial de la Esterilización Animal. Hay que reconocer que esta política pública que ha sido acogida por nuestra entidad ha permitido hacer control poblacional y en lo largo de su historia más de 116.000 individuos han sido intervenidos. No queremos ver perros y gatos en condición de calle, vulnerados y afectados, reconociendo además que en el mundo se estiman que cerca de 600 millones de estos están en condición de calle, seres sintientes que merecen toda nuestra atención y cuidado, y es un esfuerzo que tenemos desde nuestra entidad para seguir construyendo un futuro sostenible.